Something crazy, like 1v fucking 10 that I won. So yeah, pretty neat. Veistu hvað er ég að gera gameplanum mitt eða búið bara lítil hús í stórum húsum? Ah, hjálp! Ó? Magnús, ég að hlaupa til þín. Kemur ykkur byssu, ég einn, hérna, ég úti að hlaupa til þín. Ég komin inn. Já, ég bara spenntur. Já, já, já. Jesús almáttur. Jesús, hann ekki hér. Jesús býr ekki hér. Það með það byss. Ó, ég tók 42 líf á honum. Ó, ég dánaði þig, hvað er hérna? Já, ég ræði ekki hvað ég er. Oh, fuck me. Oh, hvað er ég dán? Ég er með 6 skot samtals, oh my god. Ah, ok, ég dán. Ah! Ok, rip. Við erum samt nummer 24. Já. Það var rosalega. Nei, það eru fjögur liðið, 425 eru 100. Hvað? Já, það eru þú veist fjögur í hverju liði. Já. Það var duo. Ég get nú að vera einn í skot, og það ekki öll. Já, ég bara fara aftur hana í gámadótið þá. Jú, frim gámadótið. Já, nei ég ná því ekki nú sko. Af því það er svo langt í burtu fyrir þangað. Tekur þú upp á ríkjum bróð? Hoppum fyrir ofan tiltið bara. Ha? Hoppum bara fyrir ofan tilt. Já. Já, ég það bara X. Hvað er ætlum að hoppa sér? Ég heyrði því henni fyrst, ég skal fá Það var ekki sérsta tíni. Yes, it's a mini fucking ringer. Okay, I'm going to go to the other side. Oh, good, I'm going to go to the other side. I'm going to go to the other side. I'm going to go to the fucking pistol.
vídeo, niño, está bueno. Sí. Ekki maður eitthvað dótið sem ofan á hérna. Já, svona hérna á því, ok. Við ekki allir fá þú veist 500 iron eða eitthvað sem að geta gert base og eftir. Hvað er það mikið Aron? Akkur ekki? Ég með 200. Já, ég með 350. Ég er ekki með neitt. Það shotgun hana í einum gamnum ofarlega. Það sem ásir var áður var þetta ég beint hana, handlitur hana. Það er svo gott að það er með sniper eða það bútið gott dyrki, sko. Ég líka með semi-auto, þú veist, ég með svona ræður. Ó já, hann fucking góður. Ég með 800 iron, það nóg, sko. Já, ok, ég fucking 990. Við náum allir 999 á það. Gaur, þróun, ekki taka neðist fyrst? Já, byrjuðu að vera að byrja efst, sko. Ási, ég er að taka það. Ég er upp á þessu, Ási! Ási, ég er upp á þessu! Já, er þetta ekki niður þessu, sko, þegar við... Já, takk ég frekar þennan hérna og beint á móti mér hérna. Hérna, þú veist, þennan, Ási. Já, einn gangi við búið, ha, ég kom með 1000 neikni, sko. Það byrjum á sama tíma. Já, ég kom með... Við ætlum að geta takka hluti eins og í ringu. Já.
Kenny shot him. Ok, ok, ég skal kasta niður, ég skal kasta niður, veist algjör. Ok, hvað er allir að gera næsta ring? Ó já, ég ákveður að býðum bara eftir næsta ring og þá getum við, þú veist, fundið hvað er ekki um beis. Nei, það er bara 14 sekundur yfir, sko, þannig að tíku við allir. Hvað ertu að fara, strákur? Býðum bara eftir, þú veist, næsta ring. Ok, já, já, já. Þá getur allir tekið meira hjálp með þeirra að býja eftir næsta ring, strákur. Nei, ok, fyrir mig næsta ring. Mútu beis þar. Hvað ert þú? Hvernig þú ert blár? Já, erum við. Já, ekki, ég veist strákur, komin til mín, komin til mín. Ekki fara til þeirra, strákar, oh my god. Strákar! Ég var ekki sem hjá þeim, sko, ég var bara, ég var mikið virk. Ok, ég næ ekki berga ykkur. Drop þarna. Ég reyna að, ná, já. Ég reyna að ná sér drop hérna. Please, skara. Ég er ekki að vissi erum við skara og bra. Já, hérna er, ég er hjá droppin hérna. Ó, já, legendary skar. Fuck yeah. Nei, gaur, þeir eru fucking fjórir. Já, þú ert ekki að deyja. Nei, ég var farin inn í ringin, sko. Þið var eitthvað, hver ég í dán? Hér byggi ég mér tvör. Sáu það sem ég ungur tændi ykkur? Hvað var það? Hann braut foundation af einhverjum turt sem vinna hans gerðu og hann lendi fyrsta þig. Það þau sem einhverjum guð sem hann gera móti. Guð sem var móti hann gera turt og hann braut neðist og allt brotnaði hann vinna hann mann. Ásættu með sniper eða eitthvað long range, svona segir þessi turn ekkert sko. Með scar? Já, það var long range. Bara bíða. Skar er middurinn, sko, það drífur ekki þar án, sko. Já, en ég ætla ekki að, ég ætla bara að bíða þegar þegar þeir komum til mín, sko. Það var drop samt. Það er langt frá mér, sko. Ég er ekki fyrir að ná það, ná því, sko. Það er ekki að fylgta gaurið mín lón í lóðs líka. Já, ég var alltaf. Þarna var gaurinn sem dropaði ykkur þegar þeir koma. Já, hana, þeir eru að byggja hana. Þessu. Og líka hana. Ég er eitthvað hjúts turt hérna. Býttu bara eftir næsta ring. Nei. Sjá hvað þetta er hollow að hann inn. Hvað var þetta? Var þetta cozy campfire? Ok, ég var að arma turdi mig. Gerðu leið upp fyrir það þá? Engin eftir sjá. Þessi neill, láta að vita hvað það ert. Ó, þú ert í hringnum! Yes! Ég er hægt að fucking vinni þetta, sko. Hvað er þú að vinna aftur og gefa þér mest? Nei! Nei!
Já, þess að gerir hólu líka beint fyrir neða þá því að þá kemst stíin upp. Stíin á vinstra megin, svo. Hvað er þetta? Hvað plus var það? Ég verið að gefa hana virkjum mínum health. Hvað það er í pera? Já. Það einhver sniper innra. Og ég veit ekki hvað droppar það hérna, á það ekki. Ég sé einhvern veginn. Ég veit að droppið var ekki það langt frá þér. Prófa að byggja annar stíga þannig að getur kíkt yfir átt. Og gerir síðan svona svona hálfan, eða svona 1/3 upp vegg. Það, hægri mig við, hægri mig við. Og það mörg. Það tvö. Já, ok, gaur, á ekki. Hvað er ekki á náði? Ég ætla bara að snæpa hvernig sem fer í það. Og ég kannski gott að vera með snæpa núna bara. Já. Gaur, farið niður, náði? Nei, það, ég, tíma, því það er stresskonir, gaur. Gaur, ertu hann að það sem var staðan og snæpa það bara? Ah! Það er með minigun. Það er fróttið frá niður, séum við þetta. Þið veit ekki hvað það er. Logg bara virkir mig. Max, ja. Gerðu hálfan stig á vinstri við núna og gerðu síðan hurð bak við. Hörð. Jó. Hlauftu bara, hlauftu byrju, hlauftu byrju. Fucking, allir að drefna. Náðu bara hringnum, náðu bara hringnum. Byggðu annað virki, hvað áttu mikið jafn eftir? 500? Já, ok. Það er mikið sann, sko. Já, ég veit, það er fokkið mikið. Þú varst með, þú ert ekki eins og búin að eina helming af því sem varst með, sko. Hver, kom þér alveg inn í hringin? Inn í húsinu! Já, það er bara lokið. Það er ginni, það er ginni, það er ginni. Jú. Nei. Það er jú rétt svo hérna það. Það er fucking s... Sköldur, sköldur! Það veit, ég er að... Það er um leið. Hver, ef ég vinn þetta aftur, það er svo mikið OP, sko. Það er aftur bandit, sá sem þú þarst það. Byggðu bara þakk þar, byggðu þakk þar. Það er einhver að byggja í kringu því, sko. Það er einhver að koma. Já, flinka þá. Ó, oh, ok, það er ekki. Ekki þarf því, sko. Náðu upp droppið. Á droppið vinstri. Næ, næ, næ. En það er inn í hringum, hann er vel inni. Það er ekki að byggja. Ég er ekki að byggja. Droppa hana, náði. Nei, það er alltaf margir. Það er þau bara, það eru glóð margir að fara um það. Síðan þegar þeir eru að drepa konan, kemur þú og nær easy triple kill eða eitthvað.
Já, byrðu bara til. Fuck, hvað sé ég? Nærðu ekki að byggja? Ég veit það, what the fuck? Mér rokk, þetta komið til mig. Fuck, hvað er gaf, ásjá, getur það byggja svo sem gengla það? Ásir, reynda að finna út hvar þeir tveir að berjast, þessi tvö lið og drefti þá síðan. Já, ég að fara að gera núna sko, þegar maður búið að virki. Já, veit, ok, ég ætla bara að býða hennar. Títu á enn, það er svo OP að vera með svo mikið iron. Það er fimm eftir sko. Ég er með 100 líf og 100 skjöld sko. Sí. Hanna. Nei, þeir eru að keppa sko. Oh, fuck, þeir eru inn í ringnum ekki. Ó, ég get ekki eitthvað ringir. Nei, ég kemst inn í ringir, sko. Hoppaðu þú að haupa. Við þá. Nei, ég er búinn að færa hann eitt fólk. Ha? Hei, þessu er blind drop hægri megin, það var enginn að ná því. Bak við, þannig. Hægri. Þannig. Fuck, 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 fuck. Hoppaði þú hleypur svo ef einhver skýtur að þér. Fuck, já. Hey, fucking. Nei. Já, ok. Þeir veit ekki dummi, sko, það fucking net. Hvað hefur ekki skotið í minigun? Sko þeir eru að keppa strákar. Þeir eru að keppa. Næs. Já veit. Bara, ég er bara að fá mér sjöld og... Það er með það. Hoppaði. Þetta er sérst ekki. Fucking sjokkun maður. Já, oh my god. Í, þá eru tveir eftir. Tillar er hann góður í þessu leik. Þrónu hefur gett að deyja, ok. Já, reynum aftur. Þið verðum að allt vera saman strókar. Já. Það er hvað við hefum rúft þess að það verið í lið, sko. Já. Ég fer mjög aftur í gámand og fáum allir að taka iron stock og þannig getum alltaf búið svona virki. Já. Hvað er það að lenda? Ég á gámanum. Já, ég veit námáli. Glæta smá. Ég sé hoppum þegar þeir eru tífið. Já, meðlum færri sko. Snöka, við erum allir saman, ekki áðan, eins og áðan þá dóu við sko. En ekki, ekki. Hoppum hérna. Erst hoppum þegar rútan kemur þangað.
Oye, okay, me llevas solo los dos. Oh my god. Já, ég var að reyna það sko, bara henni draf mér strax. Allir reyna að taka 900. Já, ég líka hérna. Já, ég lent. Oh my god, ég fekk buss, yes! En ég meina SF með Syncon og sem var á buss. Buss er auðvitað fucking OP sem var í enda. Yes, hver var minni í ringnum? The odds are in our favor. Nei, ekki, heiðist mjög lítið í þér. Já, finn ekki lítið skjöld. Já, já. Ég líka með M16 hefði þið. Ú, græn M16. Nei, hérna M16. Akkur það sem ég út og bara í droppinni. Ætli ekki að ná í Iron eða? Jú, já. Ég líka með stærkt hús. Já. En það er best að taka stærkt hús þegar maður það líf líka, sko. Ég verð að taka sama tóks, að taka sama tönni. Ég finn ekki alltaf lægja því að þetta er svo stórt hjá okkur. Þá sem við verð að taka sama tönni, ó helvita. Það er svo reyta stór sko. Mikið að koma hérna þetta er lægja. Þetta er svona heavy. Á nei, ég er ekki meitt. Ég bara með light. Fannstu, hvað fannstu? Ha? Ó nei, ég ekki með þetta, það missu, ég ekki með missu þessu. Já. Hvað er það að droppa úr starina? Ó, það er vest, en norð vest, ekki langt frá. Já, það er langt við þetta sko. Nei, samt. Ég kom með 700. Þetta er hún ekki lemja neðstu þá poppa eða þú veist. Ég er líkst allir eða fyrir von.
fara inni. Nei. Já. Hérna kom. Það er bara svo skörpt og... Já, reyndar. Hvað komið mikið átt sem? 905. Jep, vi kommer max. Ég fór en leita einhverju stöffi sko. Ég ekki með neitt sko, ég bara meina sjokkun. Ok, yes. Já. Hver kannast það smoke bomb? Hver kannast það smoke bomb? Ég Það segja að einhverju var komin sko. Hvað ertu þráin? Geturðu droppað þessu til mín? Bind fyrir neða þig. Gaur, það ekkert stress, sko. Geturðu droppað, jú, bara verðum fyrstir. Þráin, þú koma með, stuð. Ætlaðu að vera fyrstir inn eða, ætlaðu að fara? Ég með 800, ætla nú 900. Ég ætla að betma hann í bús. Já, förum það hingað, förum hingað. Ægra bein bara. Já, séu, það sem ég merti í fjólbát. Ég líka, ef hvað sér mig séu, það bara... Ó, snillt, ég kom í 999. Þannig að sér mig. I'm alive. Já, fucking fuck þessa missu. Eru með sniper? Já. Á, strákar, ég með þannig að sniper ammo, má ég fá sniperinn? Nei, ég með hann sko, ég með sniper ammo. Á, sé, ég skal gefa þér ammo þá. Ok. Bíða þig mér, oh my god, séu hvað er langt í fráftan ykkur eða? Já, hvað erum við, já, og við meðum ekki separatast, bíðum eftir Nick. Og ég með ammo fyrir þessi. Ég ætla bara að býði konu minna eftir þér. Ok, farið hægir á mig, strákur, hvað er það að gera? Já, það komið fyrir hægt. Ey, Þráin, rocket ammo, rocket ammo, ekki meir. Þráin, komdu til mín. Ég ná honum, ég draf hann. Það er rocket ammo þannig inni sér. Já, það er rocket ammo hérna. Og sniper. Og meðkitt og meðkitt. Ertu búin að dána hann ekki? Þá, ég draf hann. Ok, nice. Já, ég komið til ykkar bara. Ég veit, ég þarf ekki að vera pop. Nei, ég eigu medkit, ég náðu medkit. Strók, ég með sniper, ég ætla að reyna að snipa þá bara. Eru komið eitthvað? Já, ég er að koma, ég er að koma. Ég vekk meiri sniper ammo. Ok, nice, nice. Já, ég sett það okkar fyrir medkit. Já, gaur, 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 gaur. Ég sé hann upp á hólnum. Lengst uppi. Ási, ég er að droppa hérna bak við, ok. Ási hérna, ási hér. Þó, næ sem átjón, ok. En þrá, hvað er það? Ég sé fyrir hingað, strákar, hingað. Það sem ég merti í fjólblátt. Já, allir að koma, þrá, ok, það er allir konir. Ég með 100 strákar, pælið. Það eru ykkur að skjóta okkur. Nei, já. Já, ég heil ykkur, þannig að í... Ég heil ekki neitt, sko, ég er hliðin á þér. Ég heil eitt áðan, sko.
Dices, we're hearing voices. Y eso estresar. Pekin Birki me debe entrar en el. A ver. Ah, no, pide meter Nastering, pide Nastering. Fue un santiago entrar en el, dar Urike Dasco. Farinkia, ¿no? Y si es la que es con el Pibusin. Jerkeret, voy, Jerkeret. Allti með. Nei, það er enginn. Núna veist það fólk að við séum hérna sko, ef við séum þetta. Nei, oh, Rocket Launcher Ammo! Þau þrán að fá það. Já. Þrán, hvað því? Hittum í húsinni, hittum í húsinni þetta, smá. Oh, gildra! Þrán, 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 líka á mér, þrán, líka á mér. Nei, ó, ég tók það, nei, þú tókst það. Þrán, á ég skal taka þetta bara fyrir þig. Kista! Hver að drýma einhverja lappa bara? Vantar einhvern veginn sköld? Strákur, ég er sköld. Já, ég. Komdu til mín, Ási, komdu til mín. Þrán, ég var að droppa hérna fyrir utan. Ási, ég er hérna, beint og leina þér. Sköld er hér. Það er hérna hjá mér. Nei, ég var að droppa þér 16. Það er hérna hjá mér. Hérna hér sem ég er. Ási, ég er hérna. Bara grá. Grá. Það sem Gaura fyrir í vest. Já, fyrir mig litla hringin, strákar, fyrir mig litla. Og byggjum virki þannig að... Byggjum virki hérna það sem ég verti, strákar, hérna. Já, ok. Og þetta er óslega random staður hana. Þú veist, ég aldrei sé hringin hana, sko. Nei, ekki heldur, þetta er mjög skrítið staður. Ási, býtt eftir okkur, ekki var saman til burtu. Já, ég bara fór upp á hæðin til að geta skópað Gaura fyrir bakað ykkur. Er einhver af ykkur með hana... Assault Rifle Ammo, medium. Ég er bara með... Ég er með lítið sko... Ég er með ógstæð mikið light ammo, ég er með 150 skotið sem... Byggjum virki bara þannig inni. Já, þeir eru komin, já, en ég næstir einhver sko, ég er þannig að... Komið strákar, komið hingað. Nei, ekki núna. Ekki núna, koddu, komið. Ási, hvað það fara? Inni ringi bara. Ætli, ég var að tala með mér fjallið. Ói, það eru öruggar. Það er miklu öruggar sko. 900 ennþá sko. Það er ekki, en ekki, ef fyrir hérna með fjallið þá komum við bara beint inn í ringin sko, þegar við finnum bak við það. Já. Minna risk sko. Þetta er að þrætta eftir strax að við getum verið með þetta sko. Fuck, það erum við undan. Og maður gæti síma að tripla mig, það þarf að setja hann á Do Not Disturb. Og það kist ofan á bílnum, ísbílnum. Það er alltaf eitthvað gott sem það bara, oh, out of nowhere sko. Ég ekki fann skar einmitt hérna um daginn. Það er að kista á sig. Ok, það er græn M16 pant. Ég vil bláa. Saga, hvað eru að byggja virki? Þannig er gaurar, þannig í West 280. Förum, strákar, förum þangað, Northwest 300. Oh, strákar hjálp! Ok, ég misti ekki neitt líf. Ég held ég droppa alla leiðin niður. Nei, bara sem, hólnum sem ég er, strákar, já. Já, ég er að fara þangað. Byggja sig að ruggla virki. Já, ég er með fokk mikið iron sko, þannig alltaf. Vonandi verður. Er ég, ég ætla að checka þetta hús. Ég er ekki maður að loka þess, strákar. Okay. Nei, ekki, gottu bara. Ég ætla ekki að checka þetta hús, það er kannski gott lút hana, sko. Jú, hann drífur sig bara endur. Æ, fokk. Ha! Ég hef ekki tíma. Það verður að skjóta, strákur, verður að skjóta. Ég er að fylla bara inn í þetta niðri. Ó, what the fuck? Gaurar, þeir eru að loka mig inni, Gaurar, what the fuck? Yes, við erum með næsta ring. Þessi er fucking blaut. Já, setja bara hérna niður hérna. Nei, á. Okkur er lo... Hvað er í gangi?
Okei, strauka, það er hérna með hæðin bara. Hvað? Ekki fara, ekki fara. Herðu, við lokum inni. Strauka, þetta er góði skamferði sem ég stend hérna. Sniper. Ég er með sniper sko. Og rocket launcher. Nei, ég er nota all, ég er nota sniperinn minn sko. Nei, þrjón, ekki byggja, ekki byggja, ekki byggja. Augur það, drop þarna. Já, gur, það er alltaf langt að byggja. Southwest, southwest. Það er akkurat á milli, það er skurðu allir. Það er þrjú. Southwest, southwest, southwest. Fucking runni það sem Fuck hann hitti mig Á okkur skjöld Ó, ó næs, ok Jæja, Ok, ekki engin ekki neitt bara Sjöðu strákar, sjöðu veggjum sem við bjóðum til Beigir ásinn og beigir alveg upp þegar það sérði yfir Já Ok, næs þetta fucking Ok, látið þá drifbókana hann Já Sjöðan væri enn litli hringurinn akkurat af okkur Ó, það væri geggjað Það væri já Nei, ég er ekki með neitt Já, ok, já, þetta Ég er með tvær shotgun Viltu fæna það? Ok, hérna, þú fær hérna pump shotgun Hérna, hérna Og strákur, enginn að rössa bara, allir bara býðum bara hérna Já, við höfum til, sko Ási, áttu ammo í M16 Er einhver okkur með meiri ammo, ég voru með 7 Nei, ég voru með 30, sko Oh my god Ég er mest á, what the fuck Litli ringurinn, strákur, litli ringurinn, litli ringurinn Please, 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 please Nei, oh. Já, byggjum okkur af Þeir eru allir hana í húsinu hægra minn, stærra Já Ó, þeir eru allir að lappa, þeir eru allir úti Trippið það Það er hverju passið Ói, hvað er nált honum? Ég ætla að byggja vekk Og þeir eru að skjóta hvort annars drókar Næs Byggja vekk strákar, hvað er að pæla? Já, byggja vekk Það gaur, ekki, á Jú, byggjum stiga, þannig að, þú veist Nei, við erum minni hringum Jú, ási, við þurfum að fara, hérna Strákur, byggjum okkur á honum Já, allir að gera svona Hann er þannig, já, og virkinu þeirra Sér ekki, hann er með minigun Já, með vest Kanye West Kanye fucking West Hver er að byggja fyrir ofan mig? Hann er, sér ég, hann er að skjóta Ok, jú, ég sé hann Ég sé hann, hann er fyrir utan Gera, hversu OP strakt bara Ó, gerum við þetta aftur, gerum við þetta aftur, ó, þetta er gaman Gera, fucking easy, Andrew, þetta er svo gott strakt Við byggjum líka bara risa járn kastala bara Gerum bara svona, þráka, þetta er bara hann að járnþækið, sko, við byggjum svona járnþæk bara Aftur og sjálfstæk Þetta er bara Berlín all over again Þetta er draumur Donald Trump Já Dauminn á stóðan Trump bara að rætast Við lentum líka gott í um stað Já, við lentum fengum við alltaf Hringin on our side, sko Já, og við líka var unnur sama, vorum við ekki að fara bara hversu með Já, það fór enginn frá, sko
Gunnar, er tilbúin í annað vinn, þetta var fucking gaman. Þeir rústum þessu sko. Ah, með móvinn kamast þannig. Þegar þeir sko, þeir voru búin að drepa hvern annan sko, þannig að, jú, kynum við. Já, við býðum, við létum þá drepa hvern annan, síðan komum við og... Ok, þessna eru ykkur margir að fara hérna núna sko. Nei, þetta er ómert svæði. Já, hans... Kús. Það er enginn að koma í gæsa að vissa að það fer enginn á þetta svæði, sko, allir bara að það umhelt úr. Allir hugsa sko bara að... Jú, smá. Smá mannskjur tæri. Just kill them, man. Það er enginn kista í miðjunni, what the fuck? Ó, ég strax með græna M16. Ég misti af kisti, ég fór fram í hann í. Við byrjum bara að hugga bara. Nei, þarf hún ekki byrja að hugga, ekki að hugga neðstu skáp. Nei, ég get þetta þessi. Nei, please, ringur henni okkur. Ég er að ná einni kistu hérna. Er það að fara henni í efstu kistuna eða? Já, þrá henni komið hérna. Og við þurfum ekki að labba langt sko, þannig að þetta er alltaf læk. Áttu eitthvað mini eftir fyrir mig. Ok, nice. Við þurfum ekki að labba langt sko, þannig að... Vá, við erum ennþá live. Við náum unnum live, já. Ég getum bara náttu hos. Þessan svo OP að stakka Iron sko. Strákar við sniper! Á hann ekki, ég sé skot og sniper. Við unnum á hana því ég var að snipa svona 6 skoður að sko. Það vantar einhverju mínusíld. Já. Einhverju sýld. Ég sko, hann tvo mínusíld. Já, ég fæði bara þranni, sko. Sjö. Hvað sé, hvernig ég megin? Ég ætla að ná Iron Fist. Hvað ertu þráin? Ég þarf... Ég með... Það er það eru 30 sekundur eftir. Nei, við þurfum það þessi, sko, því er lengi að koma til okkur. Já, ok, leggjum á stað þegar hálfmynd eftir, ég er talið hálfmynd eftir af, þú veist, stormir. Nei, frekar mínúta, sko. Ok, við sjáum bara hverju líka. Já. Já, geturðu komið með, sko,
coming. No, no, here, bug me. Já, ég verð fimm dagar sem ég með 16 krona. Ekki taka fyrir neðan mig, fucking Þrán, byggðu þér, Þrán, fara bara efst upp á gamana voru. Fara neður þessi. Já, farðu ofan og gera það. Jú. Þá getur unnið í því, annars fer allt fyrir ofan þig. Ekki taka allan fyrir neðan mig, eða á sem þú ert að gera fyrir neðan mig. Ekki taka sam og ég. Ná allan 600 já, ég Medikiti, já 800 Þannig að ná 2000 samtals, þá erum við ná sko Frilli, við erum búin að vinna þresar núna eitthvað með mest OP strat í heimi, ándjós Ok, ég fann launchpad, strákar, ég fann launchpad Ó, geggjóð Fokkin eitt Það geggjóð Við unnum eða hann var að livestream, sko Já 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 Strákar, þeir meina að fara núna, sko Ó já, fuck, ok, já Ég með 939 en næst 10.000 Já ok, ég bara með 600 Veistu hvað, byrjum að labba Ó, vel gert, hann við með sniper og Það er einhver að skjóta Æ, þetta var ég orð Einhver skoði sniper, einhver með heavy ammo, Já, Nicky, ég með 6 Ok, kemur, please Já, bara þeir eru konu inn í ringinn bara Fyrir þú getur joinað liðið okkar, þá eru fjórir Nei, ég er bara með pistol Ég er bara með shotgun, submachine gun og sniper og líðin skjöld Já, Ási, droppa ammo hann síðan Nei, ekki strax, þetta er komið fyrir aftan okkur sko, mikið tíma ég maður, lágum bara að maður gaming Nei Kannski ég ringi hana, fyrir þá hvað Ásjö, hvað er mamma þið? Já, það er ekki bara lútið þá Ó, 13 skot geggja Ó, við erum að labba fucking langt hans, við erum að drífa okkur eiginlega eftir þetta Já Ég til í skar Fokk maður, hvað er ég væri til í skar? Ok, ég skal taka lengst til hægri Allir að taka eitt hús, allir að taka eitt hús Ég skal taka lengst til hægri Ég tekið það lengst til vinstri Ó, það er búið að lúti þetta Já, það er búið að lúti þetta Fyrir bara gegn, fyrir mig gegn Og þráin, ég er með svona hefja ammo En ég í þannig að rocket launcher Já Það eru gaurar bindur, þannig að strákur það, gaurar southwest Nei, south, 207 Það fullt að lúkti fyrir framan okkur Þegar hlaup í burti Stráka, ég með tvö medkit ef þurfum sko Stráka, það eru gaurar Ég er ekki að láta að sjá þér 200 Ég er ekki að láta að sjá mig, ég er að fylgja mig í trénu hérna En ég er að bara checka með scope hvar þeir eru Þeir að fylgja sig bak við steinin, held ég Sé það ekki Ok, rössum það bara Þeir erum fleiri Já, Hey, hver er að hlusta livestreamið þið? Æ, Frilli, ekki spil það Það er enginn hennar sko ekki, tökum þetta Leif mér að sjá þannig að lúti, ég fann þetta fyrst M16, má ég fá M16 á sig? Já, má þá
No, yo creo, hay que estar ganando. Bueno, no, en la liga. Slacht also, please.